Bebephume ngobuninzi abahlali bakwaZakhele, abadlali bombhoxo kunye nabo babedlala ecaleni kukaSmakuhle Smix Vantyi ngethuba wayesengumdlali wombhoxo weKwaru neSARU ngeminyaka yoo-1970s. UVantyi noyinzalelwane yaseQonce uchazwe njengomntu ebethobekile nobethanda ukunceda abantu. Usapho lwakhe luthi uVantyi ushiye isikhewu esikhulu kusapho. Ndiske ndikhathazeke xa ubuza lo mbuzo ngoba eneneni ushiya igephu enkulu ngoba nebesibiza yena kwiinto ezininzi apha ekhaya. Ebeluncedo ngoba ebengumntu ocebisa thina njengoba singabanina wabakhe, ibengumntu osibonisayo nobungozi bezinto zaphandle apha, into zokusela nantoni. Ngoku ndiba nexhala ngoba bakhona abanina wabam bona balifumananga elo thuba loba mhlawumbi ngoku babe bazawufunda a lot kuye. Ukanti wayesakudlala noSmakes kwiqela iFabs uNoki Nyokomvu. Uthi nangona uSmakes wayedume kakhulu ngokudlala umbhoxo, eyona nto ibalulekileyo aza kumkhumbula ngayo kukuba ebengumntu othanda umthetho. Ebengumntu onothando, umntu ovela e-street, ezinye izinto bengazifuni really uba into ubengumntu e-street manditsho qha, ebengumntu e-street. Omnye odlale ecaleni kukaSmakes, uBaba Nolokhwe, owaziwa ngelikaBabes kumbhoxo. Uthi ngexesha babedlala ngalo, amabala ayezala abalandeli befuna ukubona uSmakes esenza adume ngazo. Ndinewari uba uphoswe ukubona umntu ebaleni nangaphandle kwebala. Njengoba sadlala nje irabha, abantu abaninzi babebukela iKwaru. Imajority yabantu babebhatala phaa imali zabo bezobukela irabha yeKwaru, bebesiza ibaleni ngenxa kaSmakuhle Vantyi. Into efika nje kuFabs wabesipikiwe kakade kwiKwaru ngenxa yohlobo adlala ngalo. Nabantwana abancinci besithi babezobukela bayi-development engekabikho ngoko kwi-South Africa as a whole. But bebethi xa bezobukela nokuva abazali babo bencokola ngeli gama uSmakuhle Vantyi, banqwenele uzokumbona esenza ezaa nto besiva abazali babebalisa. So ngomnye wabantu abenze more fans, wanceda nakwi-development ngeento bezenza ebaleni. Besenza izinto ungayazi uba beyipractice phi na yonke le nto ayenzayo. Nangona eli qala lombhoxo lalikhe ladlalela uMzantsi Afrika yaye linesakhono, khange lifumane udumo njengelinye labadlali boMzantsi Afrika. Ukanti uSmakes ushiya ngasemva abantwana bakokwabo abathathu, inkosikazi yakhe kwakunye nomzukulwana wakhe. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguSisipho Mdiki eGqeberha.